Ауаажәларра рыԥсҭазаара азин ԥшьаҭала аиҿкаареи ашәарҭадара аԥҵареи атәыла анапхгара азҭо аинститут иахьыԥшуп. Убри аамҭазы амчратәи анапхгараҭаратәи усбарҭақәа русура алхратә система иахьыԥшуп ҳәа азгәарҭеит астолгьежь иалахәыз. Дара Аԥсны алхратә система аиӷьтәразы амодель ҿыц иалацәажәеит. Уи амодель инақәыршәаны Аԥсны жәлар рконгресс аиҿкаара азгәаҭоуп. Иаҳзеиԥшу аполитикатә проблема ҳахцәажәо, иҳаӡбо, аԥхьатәи ҳаԥсҭазаара ҳақәыԥшуа, абас иҟоу асистема ԥаҳҵарц ҳҭахуп. Ари иаанагоит, еиҿаҳкаауа ахьӡ шыҟоу, уи нас уи еибаҳҳәахьеит, урысшәала уҳәозар, Конгресс народов Абхазии, жәлар ирзеиԥшу аконгресс, ажәлар еидызкыло. Ажәлар реидкылара ахцәажәара маҷӡам Аԥсынра ицо, аха иааигәаны ишԥаҟаҳҵо? Дара рыԥсҭазаара иааигәаны иҟалартә еиԥш механизмс иамоу ҳәа иаабо ҳара иахьа, ҳәарас иаҭаху зегь-зегь раԥхьаӡа иргыланы, ажәлар нагатәуп иахьа аҳәынҭқарра амаҵзура ачынуаа рҿгьы иҟазароуп, уа иҟазароуп егьырҭ ажәларқәа Аԥсынра иҳаланхо, апарламент аҿы иҟазароуп, насгьы апарламент аҿы ианаага зегьы ҳара абра, значит, иҟоу ажәларқәа Аԥсынра иқәынхо, усҟан ҳәарас иаҭахузеи, агәрагара, ҳара аԥсуаа ҳханахьала агәрагара иаҳа иацырҵоит. Еснагь аус зуло ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәлар рконгресс ҳтәылаҿы инхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа алахәызарц, ҳреспублика алахьынҵазы акыр зҵазкуа азҵаарақәа рыӡбараан дара иҟарҵо ажәалагалақәа хшыҩзышьҭра рзулазарц уҳәа ари аконгресс аусураҿы иазԥхьагәаҭоу рацәоуп. Ҳара раԥхьаӡа убыс иҳаӡбеит, абарҭ аԥшьына иҟоу, аԥсуаа рыԥшьынақәа, егьырҭ рыԥшьынақәа иҟоу ҳрацәажәап ҳәа. Ҳрацәажәо ҳҿанааҳха, иааџьоушьартә убыс, убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа, аибашьра нҵәеижьҭеи ҳаидызкыло амеханизм ыҟаӡам. Ҳаидызкыло ҳәа мыруга ыҟаӡам. Убри проблеманы иҟоуп. Убри ауп ҳара абас хшыҩзышьҭра зыҟаҳҵаз, иҟаҳҵап аконгресс, ҳалаганы ауаа еизаагап абри аконгресс акәша-мыкәша. Уа, ҳәарас иаҭахузеи, аполитика иалоу ауаагьы ҟалоит, уа, ҳәарас иаҭахузеи, ачынуаагьы алахәыр ҟалоит, аха ҳара ҳаԥхьа ишьҭоу зегьы иреиҳаны, зҵаарас ҳаԥхьа иқәгылоу ауаа адәаҿы аҳәынҭқарра разҟаӡбара иҳаҟәыҵроуп, уи ԥхашьароуп, уи хьмыӡӷуп иахьатәи аамҭа злаҟоу ала. Убри аҟынтәи ҳара ҳаицәажәаны аҳәынҭқарра ахыбраҿы ҳтәаны иҳаӡбароуп ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа ишыҟало. Аԥсны алхратә система арҿыцразы ирыдыргало амодель инақәыршәаны, Жәлар Реизара ашьақәыргылараан уажә иҟоу азакәанԥҵара аинвентаризациа азуразы алшарақәа ыҟоуп. Сара хаҭала сзадгылоуп абри аиҿкаара, абри аидеиа. Аԥхьаӡа иргыланы, рҵаҩык иаҳасаб ала, аҵара асистема иадҳәалоу лаҳасаб ала, апарламент аусураҿы жәаҳәарада даара аҵакы амоуп аҵаратә политика аиҿкаара, ҳаамҭа иақәшәо, ҳҳәынҭқарра иақәшәо, ҳмилаҭтә интерес иақәшәо, ҳарӷәӷәара азыҳәан, ҳаиҿкаара азыҳәан арҵаҩы лажәа, арҵаҩы лхәыцра, арҵаҩы лроль ауаажәларраҿы иааннакыло даара аҭыԥ ӷәӷәоуп. Еиҳараӡакгьы абри конгресс ҳәа шәызҿу аҿы сара гәаанагара сымоуп, шәара шәазҿлымҳахап ҳәа арҵаҩы лцәыргара, апарламент аҿы лнеира алнаршоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, аконгресс дуӡӡа аҭахуп. Хымԥада иаҭахуп аилатәара дуӡӡа. Иара апарламент мацара акәымкәаны, абри аконсультативтә аҳасаб ала, ажәлар зызхәыцуа, апарламентгьы зызхәыцуа, аҽакала аҳәынҭқарратә аӡбарҭа, ветвь власти ҳәа, судебная ветвь, законодательная, исполнительная, абарҭ зегьы-зегьы ирызхәыцуа аконгресс дуӡӡа аҭахуп Аԥсны. Аԥсны жәлар рконгресс аиҿкаареи амҩаԥгареи рзы астолгьежь аҿы аиҿкааратә гәыԥ аԥҵан, иара аконгресс алахәылацәа ралхразы амеханизм аус аднаулар ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.